Hestir, ég er einn þeirra fjölmörgu karla sem hafa notið stuðning og umhyggju hjá Krabbameinsfélaginu. Í árslok 2000 komu nokkri karla saman undir verndarvæng Krabbameinsfélags Reykjavíkur, karlar sem höfðu greinst með krabbamein í blöðruhálskirtli. Sumir þeirra eru læknaðir, aðrir eru með meinlítið krabbamein og enn aðrir eru með sjúkdóminn á alvarlegu stigi sem hægt er að halda niðri. Allir karlarnir eiga það sameiginlegt að hafa gengið með sjúkdóminn og fyrir marga er greiningin verulegt áfall. Við köllum okkur góða hálsa og komum saman fyrsta miðvikudag í mánuði á svo kallaða rafffundi, þar sem við fáum kaffi og kökur. Hlustum á uppbyggjandi erindi og fyrirlestra frá fræðu, lærðum og leiknum. Á vorin förum við saman í göngu Öskjuhlíðina. Við höldum jólafund með stuðningshópi kvenna sem hafa fengið leghálskrabbamein og eru samanhátt og við undir verndarvæng Krabbameinsfélagsins. Góðir hálsar er hópur karla sem hafa ekki stofnað með sér félag, hafa ekki kosið sér formann. Karl
allar sem hafa engan gjaldkera eða ritara. Karlans sem hittast einu sinni mánuði og margir hafa verið með í nær 14 ár. Til þess að rabba saman, hlusta á erindi og ekki síst miðla nýgreindum körlum með krabbamein í blöðruhálskirtli að reynslu sinni. Karlar sem kom í húsið og njóta samveru, ekki að krafist meira af þeim en að skrá sig í gestabók. Krabbameinsfélagið hefur frábæra starfsmenn. Starfsmenn með stórt hjarta. Einn þeirra starfsmanna sér okkur karlana meðal annars. Kona sem hugsa fyrir öllu. Bóðar okkur á rafnfundi, hellir upp á könnunar, útvega fyrirlesara. Heiðurskona þessi er Guðlaug Guðjónsdóttir. Ég ætla að biðja Guðlaugu að koma hérna. Mér er það heiður að færa þennan blómönd frá okkur körlunum og ég gera það með virðingu og þakklæti og fyrir þá umhyggju sem þú hefur sýnt okkur. Takk fyrir.